Nyuɔrä kɛ mal cɛ nyuɔr kä Nuer.tv tɛ ti tɔt go̱rä bä nöŋ kɔn. Tut yien malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ mal mi di̱i̱t. Ɣal baŋ malɛ mal mi gɔaa lɔŋ malɛ malɛ nyaŋ guur nyaŋ mal mi gɔaa nyaŋ guur lɛɛk malɛ, I miss you sis malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ nyama thilɛ ɣɔw thilɛ ɣɔw cukɛ mi rial nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ lɔth cɛ kɛ turn down. All right. Thilɛ ɣɔw thilɛ ɣɔw ŋa̱t kä mi rial nyama ci nɛn ci ner ma Eliza. Mama man nyɛ yɔ mal mi gɔaa lɔŋ cɛ ner kɛ mal people of Nairobi. Thank for watching. Nyɛ ma cɛ mith lɔŋ right nɛn dun. Gɔaa ŋän bä ben tɛ ti tɔt go̱rä bä lar kɔn iti na diaal mal mi gɔaa gua̱ni diaal kɔn ku yɛn ithin luaŋ kɔ bɛ mi si dan bia cia cɛt kɛ mi la yɛn a lät. Kɛ kui̱ mɔ bä ben tɛ kɛ ti tɔt go̱rä bä thop kɛ nhiam. Kan wä rɛy ruacdɛ tɛ kɛ message mi go̱rä bä luɔc ram kɛɛl gua̱ndɛ. Gua̱ndɛ na mɔ ci cä jɛ inbox tɛ kɛ comment mi ci gua̱ndɛ comment pan kä comment na mɔ. Kɛ kui̱ te kä ran kɛ kui̱ security cɛ gɔaa. Go̱rä gɔaa bä i̱ lar mi tɔt ji̱ ram ɛn ci comment nɔ. Ci wä du cɔalɛ Steven. Cɔalɛ Steven Kedɛŋ, Kedɛŋ tɛ kɛ comment mi ci put gua̱a̱k ɛ pan ɛ ruac ɛ thi̱n. Cɛ jiäk ɛ ɣöö deri comment nɔ mɔ deri ɛ lat kɛ wee ŋui̱ kɛ ɛn ni mɔ go̱o̱ri bi thiec thi̱n ɔ, lakin for the safety of that person is not good in ɣöö deri ɛ put kä social media. Dee yi jiök ɣöö cä ji̱ inbox. Mɛy ni message dä mɛy ni wä naŋ. Thilɛ mɛ kuŋä ɣäät kä comment mɔni, lakin ram mëë danɛ ci ciötdɛ ci ɛ lat kä media. Kɛ jɛn ta̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ ran dädiɛn mi kui̱cɛ. Derɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ yɛ thuɔ̱ ciɛ jɛn mi ca wä jiɛ gua̱a̱ mi ca jiɛ thi̱n ɛ nyier kä diaal tëë juɔc kä ŋa̱kɛn. Dɔ̱ŋ dee wä moc kɛ riɛk wä jɛn ciɛ ka̱mä la wä jɛn raan puɔ̱nydä. Kɛ kui̱ kä wä ji̱ puɔ̱nydä diaal ɛn täämɛ thilɛ kɛ tëë mi gɔaa. Ci ram mɔ ciɛ lath kä risk, all right? Ciötdɛ danɛ ci gua̱ndɛ ciɛ ŋun nɛ ciɛ lar ɛ, okay, a cɛ bi lɛ lɛl ko ciötdu cɔali Stephen Ker, cɔali Stephen Ker Dɛŋ, ni ɛn jɛn puɔ̱nydɛ ram mɔ mɛ ku ciötdɛ ku jɛ lɛ mention kä social media mɛ wee jɛ wä nɛn. Ɛ bɛ nɛn jɛn ba gaak kä ji̱. Kä mi wee te riɛk mɔ wä tuɔɔk kä jɛ gua̱n an a te thi̱n. Kɛ ɣöö ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ciɛ nyuɔ̱th jɛ, ciɛ nyuɔ̱th jɛ ɣöö i̱ jɛ ni ram mɔ raan puɔ̱ny Mary Yaŋ Dɔw kä ji̱ puɔ̱nydä diaal ka cucä gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ka̱n kɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö ciɛ nyuɔ̱th wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wee te riɛk mi wee wä jiɛ ciɛ riɛkda ciɛ ŋän. Duŋdɛ ɣöö bä nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ koc cɛ bä comment kä pecdä kä jɛn go̱o̱rä ni jɛ i̱ jɛ nɔŋ tɛm mi go̱o̱rä yɛ derɛ lat, derɛ lat ma dɔ̱ŋ dee jiääk dee buar nööŋ puɔ̱ny ɛmɔ. Koc jɛn min cä kɔr ɛ ca luny Stephen Ker ɛ ram kɛl kä community dan kɔn Nuääri, but gar kɛl mi lät kɛl kɛ ji̱ gual Salva Kiir Mayardit. La ɣöö jɛn ɛ jɛ ram mi nan ɛ ca jakä mukthul jiökni ɛ ɣaa dut Salva Kiir Mayardit. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, mëë cä cu ruac pan kɛ ɣöö jiök ɛ Nuääri diaal ɛn ɣöö yɛn Nuääri dee yɛn cuɔ̱ŋ ala Nuääri kä cä Bol Brown. Cä message jɛ jɛ la kɛ ca cu mention. Cɛ lɔcdɛ cɛ waŋ tɛkɛ comment mi jɛn cɛ nööŋ la ɣöö jɛn ɛ kuɛth ni ŋa. Kɛ ɣöö ba loc ɛ määth ɛ gua̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kɛ safety of that person. Go̱o̱rä ni jɛ ɣöö ba la̱r ji̱ ɣöö ram mëëdan ci ciötdɛ ciɛ mention. Cä gua̱ndɔɔŋdɛ wä ŋa̱c kɛ ɣöö ro̱o̱ lan anan kɔn i̱ di cual kɛ Nuääri. Ŋäc kɔn kar kɔn. So ciɛ lar ɛ Liep Luany Cär, cä Liep Luany Cär wä ŋa̱c, Liep Luany Cär ɛ wur mi ci kɔn ɛ bok ɛ nhiam kä Nuääri. Kä Lɔw tin cual kɛ ciɛnda. Jɛ ram mi nhiam ëëdan ɛ kɔn ka̱m ri̱c ɛ liŋ li̱th ciɛ ram ɛ bo̱r. Luni ɣöö jɛn ɛ family mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, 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 family mi tɛ̀ maan rɛy dhɔaaran kɔn Nuääri. Mi cä da̱a̱ ciek dhɔaar ɛmɔ la ɣöö yaŋä kuɛn ɛ ji̱ kɛ kä dee wä aleluya. Kuayɛ deserve puc ɛ ɣöö dee Nuääri lät ɛ kä ko̱o̱ŋ ɣän ciek dhɔaar kua̱r. Ciɛ jɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn tɔ gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ jɛn, ciɛ jɛn the right person min cɛ mention. Mi wä gat Lɔɔk kä nɔmɔ ciɛ gat Nuääri nɔmɔ wɛɛr yɛ wä jek ɛ ciötdɛ. Wurɛ cɔal Stephen ba kɔn jɔɔdɛ yɛn ciɛ mani. Wurɛ min ca ciötdɛ mention kä social media. Ɛ ram mi nan in jɛn itɛɛkä mi go̱o̱rɛ wä bɛ lat kɔ cɛ ŋä thiec ɛ ɣöö jɛn ni. Mɛy ni nɛy la̱t mi tuɔɔk kä yɛ yɛn ɛ cɔwdu. Okay. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɛn cɔw bä yɛ yɛ wä lɛr ala ɣöö jɛn ciɛ jɛn cɔw. Cɔwdä kɔn ɛ kɛɛl kɔn ɛ jɛ Stephen. Nyuɔrɛ tämɛ la ciɛ wurɛ mɛ te kɛɛl kɛ cɔwdɛ thilɛ ŋa̱ riɛk cua kä media guɛy jɛ ciɛ mɛ ba kuɛth ni ŋa dɔ̱ŋ ba kuɛth mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci ram mi dɔ̱diɛn ciɛ wä mention kä dɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱t tɛ thi̱n ɔ, gua̱a̱t tɛ thi̱n ɔ kuɛy jɛ, that person, I don't know. Kuɛy jɛ, yɛn nɛy diaal kɔn ruac gɔmɛ. Ma bɛ tɛɛr yɛ ma bi wurɛ ma wä jek ɔ. Kä yɛn nɛy diaal kɔn tekɛ tɛrkɛ nyandɔ. Tin juɔyɛ ji̱ maarä dee gua̱thni diaal tekɛ thi̱n. Mɔ bɛ riɛw bɛ jiɔk kua kɔn jɔɔdɛ gat riali Stephen ala kuäär jiökni dhɔaar Salva Kiir Mayardit. Jɛn ɛ kuäär jiökni kä jɛn bɛ lesbian. Ala ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö bä derɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi jɛn cɔw rɔ derɛ wä go̱o̱r kɛ jɛn ɛ wur mi. Tɛk kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ala ɣöö jɛn cɛ system cɛ change. Mi ka̱n mi lat ni wa ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri cɛ lat jɛn ɛ lesbian. Tɛk kɛɛl kɛ gaari ja̱a̱ni. Cɛ jɛn. Ala ɣöö ta̱a̱n tekɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ tin tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. Jɛn cɛ tɛk kɛɛl kɛ kɛ. Mɔ luni ɣöö jɛn cɛ ko̱rɛ cɛ luɔc puɔ̱ny ala ɣöö lɛ dee business kuɛ wä tɛ kɛɛl kɛ gaari ja̱a̱ni. Ala ɣöö jɛn ca lath dueel a gaari ja̱a̱ni. Cɛ Nuer community cɛ moc kɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tämɛ la pal a jɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n kuɛ cä background a wä jɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔn lesbian ɛnan cɛ gat nath cɛ moc riɛk ciɛ gat ciek rɛdiɛn ciɛ cɔw ciek mi dɔ̱ŋ cɛ moc kɛ riɛk kä media. Ciɛ jɛn. Ruac ma jɛn an go̱rɔ ba lar ji̱ ba pek gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kɛ ɣöö ciɛ lo̱o̱k ɣöö bi ŋäc in bɔk. Jɛn gua̱a̱th ba pek thi̱n mi go̱o̱ri jiɛ ɣöö ba ruac kɔn ji̱. Ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ɛ ji̱ lesbian. Alright. Ca ŋa̱c bä ɣöö gua̱a̱th an ɛ ti̱i̱t thi̱n. Ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛn i̱ ci nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ kɛ pek buɔɔr ɛŋuan i̱ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn i̱ ca nuɔ̱ɔ̱r kɔakɛ. So bi ruac rɛ bɛ pek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ji̱ ɣöö ni ji̱ ɣöö ram nan ci mention mi ti kä tha̱cin ɣöö go̱o̱ri cɔwdä. Ŋuɔ̱t ɛ ken yɛn ni jɛ continue. Ken i̱ cɔwdä ni jɛ ɣöö. Ya, mi ca yi ku ja̱ a kɛn nuɔ̱ɔ̱r wee wä go̱r kɛ ma ni cɔwdä. Ken i̱ cɔwdä ni jɛ ɣöö. Wurɛ nan i̱ cɔal ŋuɛn, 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 ŋuɛn ma kuey rɛ̈th liɛp. Lua̱ny cär, cä wä lua̱ny cär a wä ŋa̱c di̱t cɔt. Jɛn ɛ wur mi thuɔ̱k kuɔr bɔk mi gɔaa wur dan. Mi ciötdɛ wä mention. So thank you so much, guys. Jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ wä mi lar jɛ. Kɛ wä comment nan cɛ comment kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ wä dee luɔ̱c jɛ, lakin ba luɔ̱c jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ mɔ. Ruac nan ba ben thi̱n ɛ kui̱ security kä nɛ kɔn tin kɔn cɔal kɛ jɛ IO kä Nairobi ciɛ kä East Africa. Nɛ kɔn security diɛn wɛ jiäk. Tɛkɛ riet ti a kualɛ lat na nɛy ti kɔn ruac. Tin go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba wi̱c jɛn ba cuɔt piny. Lar kɛ jɛ ɣöö jɛn i̱ ca kɛ go̱o̱r lakin kɛn go̱o̱r kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mëë ca lar jɛ cä ŋɛ̈dan. Cä i̱ jiök gɔaa ɣöö jɛn tɛkɛ nɛy ti ci wä. Ti ci wä ŋa̱t kä. Ti ci wä kä East Africa kä Nairobi ti ca yio̱w ca kɛ naŋ nɛy ti nhiam jäl kɛ kɛɛl kɛ ɛ wur mi cal kɛ so cany. So jɛn mëë cikɛ wä kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ tɛkɛ riet mi ca lat ɛ kumɛ Kenya. Kumɛ Kenya cɛ feel embarrassed. Kɛ mëë cɛ kɔn lat kɛ nhiam näk ɛ dan ɛ näk ɛ ni dɔ̱ŋ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱ni tëë kɔn tëë ca ben käp rɛy wec kä Kenya la ɣöö jɛn cɛ jiɛt la ɣöö mi jiɛk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö yio̱w läni kɛn kä nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Yio̱w tëë kɔn i̱ anaŋ kɛ yio̱w ti ŋuan. Ci Kenya lɔ car thi̱n. Ci Nyathɛl pɔ̱ɔ̱k ku bɛ thuɔ̱ny piny. Ŋän kual a wä kä gaari. Ɣöö capɛ nɛn lat kɛ kɛn i̱ cam i̱ jiɛk kɔn tha̱a̱r kɛn i̱ kɔn. Ɛn täämɛ ca bi lɛ lan a pua̱nykun kä rɔɔdun bä i̱ jiök ɣöö tiɛɛdɛ rɔɔdun amäni families kun. Mi tɛkɛ wee ya ɣɔt mi dee yɛn Kenya li̱p kɛ jɛ yɛn i̱ ri kɔn i̱ cual kɛ gaarä tin go̱o̱rkɛ. Ci ciötkun bi kuɛn kä media bat kɛ yɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛlɔ̱ŋ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɛn kɔn i̱ ca yio̱w kiɛn ca kɛ luäŋ kɛ pɛy. Kä kɛ nɛy ti da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ yɛn diaal kä Nairobi mani families kun. Kɛ ji̱ Nairobi ɛn tɔ̱ ruac jakä tɔ̱. Security kä yɛn gaarä da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cɛ gɔaa jiɛkɛ yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti thil ŋuandun. Ca yio̱wkun ca kɛ pay already kä ca confirm wä yɛn ba yɛ käp. Kɛɛl kɛ kuäär ni wä yɛt. So jɛ nan lar yɛn ama wä yɛn lathɛ jɛ lät min dɔŋ diɛn ɛn bä ruac thi̱n. Moment dan ci ɛn nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ kuur tin ca ciaŋ Jinub Sudan ɛn lat kɛn naath jiäk. Ɛ kumɛ mi jiääk ti ca lo̱o̱k kɛn wee gɔaa lɔ̱ŋ gua̱a̱ni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Ko̱rɛ cia liŋ pan ɛ wee ci nyieri dhuaar mi cɔal kɛ Warap. Ci dhor ti ŋuan kɛn cikɛ pɛn. Te kɔn kɛ dhor ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m da̱ŋ diɔ̱k ti ca käp ɛ IO biba. Ram mi te gua̱a̱th ɛmɔ kä ŋɛɛny lɔcdɛ la rɛ biba. Mun ni ɣöö ci gaat Jinub Sudan tin kɔn te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Bahr el Ghazal kui̱ dhuaar mi cɔal kɛ Warap ca kui̱diɛn ca lat kɛn wec gua̱a̱r. Kɛɛl in gua̱a̱ kun ɛ la lär yɛ wanɛ mɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ tämɛ cɛ lɛ la ko̱r thok dueer ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ lɔ cuuc mëëdan ɛ ci nuɔ̱ɔ̱r wä raar rɛy wec. Cɛ jɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ba lar yɛ wa nan te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö wä kɔn a gɔaa lɔ̱ŋ. Dhɔr ciɛ man Salva wä kɔn a gɔaa lɔ̱ŋ. Wä kɔn a gɔaa kɛ gɔɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn nɛy ti tɛ̈r kɛn i̱ ci wandiɛn. Again banɛ rɔ nyɔk kɛ bɛ rɛy dhɔaaran kä Unity State. Unity State tämɛ nɛy ti ŋuan kɛn tin kɔn a kuec kɛ mi wee go̱o̱r kɛ jɛ bi na bikɛ ruac. Lakin kɔn nɛy ti kɔn te rɛy jam tëëkɛ ti ŋuan te ŋäc nɛy kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛn ɛ kɔn. Te la lat kɛ tin tämɛ la ran a bä raa dɔ̱ŋ la yɛn a gui̱ni jɛ jiäk ni kä website ni ciɛ dɔ̱ŋ jiäk ni kɛn kɛ ci nɔ. Kɛ tin diaal kɔn la lat kɛ kɛ ti tëk ti ŋuan kɛ kɛ tëk diɛn bi nɛ kɛ kul bä nɔŋ yɛ kä kä media. Nɛ kɔn kä Unity State mi guɛr kɛ kɛnɛ mi bi gɔaa kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Bä i̱ jiö bä wee cuarɛ diɛɛr cuarɛ jiö guic ɛn wee dɔ̱ŋ i̱ a i̱ ɣöö te kä Unity State i̱ cɛ rɔɔdɛ pal piny. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ tɛɛkɛ mi tɔɔn Marial ɛn jɛ kä Marial ɛ kä ma gua̱a̱th ni kɛ diaal. Bɛ gua̱a̱k kɛ kɔn ciek kɛ min ca la̱t kui̱ ɛmɛ te kɔn thi̱nɛ. So kä nɛy tin diaal te kɔn i̱ cɔal kɛ Junubin. A wä ni ni kä Equatoria kɛ li̱w ɣän nɛ rɛy ɣelɛ kä nɔmɔ nyin kä diaal kɔn ɛ la̱tkɛ muɔ̱mɛn wee gɔaa. Mi la la̱rä jɛ yiëë ɣän nɛmɛ ko̱r mi ca guiir cɛ ciek kɛ ko̱r ti wän. So jɛn cɛ ciek kɛ ko̱r ti wän tin diaal kɔn ɛ la̱tkɛ thi̱n. Ca kɔn bi disappoint. Ɛ ni mi wa kuäär ma lätdiɛn ɛmɔ ba ŋal yot. Ɛ jɛn bi lɛl ɛ wa̱r yɛ kä kɔn ɔ. Kuäär malä mi wa ŋal yuɔt kɔn bɛ na bɛ nyɔk kɛ mi wä kɛ campaign. Kɛ wä jɛn mi wä bɛ raar bɛ bi cuɔ̱ŋ nhiam na. Ci kɔn bi reny kɛ kɔn mi tɛɛr kɔn in tämɛ kɔn in di diaal ti nɛy diaal kɔn in nyieeny nyieeny kɔn in la nuɔ̱ri. Nɛy tëë diaal kɔn in tëë mi ca lo̱k kä kumɛ Salva kɛn diaal kɛn kɔn in a tet kiɛn ca kɛ mat ciɛ jɛn. Ciɛ party kɛn mi cua lo̱k a i̱ ɣöö gat ma car kä ruaadɛ a i̱ ɣöö ni diaal tëë kɔn tëë tëë kɛ mi ca lo̱k kɛn. Ca luaŋ piny ɛmɛ ca lo̱k kɛn kam ni kiɛn kä rɔɔdiɛn cikɛ mat inɛ kɛn diaal kɛɛl kɔn in diaal kɔn in tekɛ thi̱n. La gaat Junub Sudan diaal tëë ci tëëk diɛl lɔ jiääk te dee wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ regime dɛ. So nɛmɛ ɛ duŋ nan kɔn Junubin diaal ciɛ duŋ dhɔar kɛ. Gua̱thni diaal kɔn ci ɣac ɣöö cɛ rɔɔdɛ jiɛc thi̱n täämɛ kɛ guey nan guey kɛnɛ jɛ ciɛ kɛ kɔn nɛy tin kɔn ti te waandun ciɛ jɛ nɛy tin kɔn te waandun ba lar ti te waandun ti la ruac kɛnɛ kɔn wä kɔn gɔaa. Duŋdɛ ɣöö tɛkɛ ti ŋuan ti ca bi la̱t yɛ kä media. La ba raar a tämɛ ɣöö bä i̱ jiö tɛni ko telephone. Tha̱a̱ŋ gua̱thni cäŋ te raan kɛ mi lätdɛ. Bi telephone bikɛ riɛɛr mɛ cia biɛtdɛ kä mɛ ci na te nɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri min bec kä kɔn rɛy tɛkɛ dan mi la jak kɔn kɛ ɣöö bi kɔn pëël in kua la guɛy kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö kɔn la go̱r kɔn mi ŋal thuɔ̱k. Ciɛ jɛn. So mi ba la̱tdɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi jäny ci kɔn a luäŋ gua̱n an te kɔn thi̱n. Mɛ luni ɣöö jɛn ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ bä i̱ jiö ɣöö nɛmɛ mi ca guir ɛ kumɛ. Gua̱thni diaal kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Nyin kɔn diaal wä kɛ gɔaa palɛ ti̱i̱ni kun piny. Yɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ a ci luny kä kɔn kɔn caap. Ba la wa cieŋ a cia tenɛ, cieŋ a cia tenɛ, no, nɛmɛ cɛ cieŋ a cɛ kɛ bäl. Cɛ bi lɛ ciek kɛ lia̱a̱dan ɛ liak ɛ nak kɛn gaat kä Pangak kɛnɛ lia̱a̱k ɛ dan ɛ nak kɛn gaat kä Nasir. Okay. Cɛ bi ciek kɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk kɔn i̱ tɛ kɔn tɛ nyieny kɛ kumɛ tɛ wanä kɛ caap. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö lip ɣac ɣöö jɛn lip ɛ mal. Lo̱wɛ jɛ ɣöö bɛ ŋuɔ̱t bɛ töl. Ɛ tɛ mi ca mal ca kudä. Ɛ nɛy ti kɔn kua naath lɛ naŋ rɛy lɛ ɣöö cɛ kula pɛl kä kɛ. Kua tɛɛr i̱ ɣöö ɛn tämɛ ca rɔ lɛ pal piny ci nɛy diaal tin kɔn ɛ ku kɛy ni kɛn kɛ ɣöö kɛn ca na dee cieŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn cikɛ cu kɛy. So bä yɛ jiök ɣöö thilɛ mi di̱t ni ba la nööŋ kɛ yɛ lɔ̱ŋ go̱r yɛn ɛ ɣöö bia liŋ. Duŋni ɣöö cuarɛ jɛ guic ciet tɛmɛ wä jiäk cieŋ cia nɛn ala ɣöö jiɛn puɔ̱ny nɛ nhial cɛ wun. Cieŋ pi̱w di nyin ti rɔ kɔn la pi̱w wun cɛ kɛ wuɔc piny. Mi cɛ kɛ wuɔc piny kä cɛ jiɛth ala ɣöö cɛ tekɛ rial mi tɔt kɛ ɣöö mi ɛ wuɔ̱n mi tekɛ wuɔ̱n mi ca̱r la ŋa̱c kɛ jɛ ɛ thac nhial. So mi cɛ tekɛ cäŋ mi tɔt cɛ tekɛ rial la nɛy ti ŋuan ni kɛn la kɛn a guic ba wä okay. Ɣɔ̱ŋ walɛ bɛ kuut tɛr nhial. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn mi tɛk gua̱n mi ca pi̱w ca ka wuɔc kɛ piny thi̱n juu. A ca ŋa̱c ɣöö nɛ kä ci na cikɛ bet ci ɣöö tɛmɛ ci na tiam. Lakin tɛmɛ lat kɛ ni jɛ. Ruac ɛmɔ jɛn an ba kam kɔn ɣöö nɛ kɔn diaal gua̱thni diaal kɔn te kɔn tin dho̱ri kɔn ca rɔ jiɛc. Ca rɔ̱diɛn jiɛc gua̱thni diaal kɔn ŋäc yɛn kɛ gua̱thni diaal ŋäc yɛn ɔ te cɛ bä mɛn cɔn kɛ ca rɔ jiɛc. Lakin ce̱tkɛ mëë ca lar kɔn kɛn ɣöö ci muɔ̱pdiɛn ci kɔn ɛ bɛ ŋa̱c bi kɔn ɛ wä päär. Kɛ ram kɛl ɛ yal ɛ yɔt kä mɔ ciɛ bi kɔn wä päär kɛ ɣöö jɛn tɛmɛ ca la̱th kä peny ni kiɛn. Kä media jɛn gua̱a̱ banɛ liɛŋ thi̱n. Lakin kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɣɔn nɔ kɛ ti nööŋɛ ni kɛ yɛ kɛ kui̱ kä ti lat yɛn kɛ ɣöö ji̱ ɣɔn ni community dan wä cuarɛ diɛɛr community dan gɔaa ɣɛ. Ruac nɔŋ diɛn derɛ wä kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ spokesperson ni ala garɛ ɣa̱c ɣöö ram mi ciek kɛ dämaari Pal Mai Dɛŋ. Pal Mai cäŋ ɛ dan ɛ ci bä raar kɛ video mi ci ruac kɛ thoŋ nɛn ti gööl. Cɛ gɔaa kɛ Junubin diaal ɛlɔ̱ŋ. Dee jiɔ ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ dämaar ni Paul Gabriel. Ɣöö cuarɛ min an ɛ lät yɛn ɛ cuarɛ jɛ lɛ jak kä jɛn bɛ la tɛk kɛ ni̱n. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ kɔn go̱r kɛ ɣöö ba Junubin ba kɛ brief. Bi na bikɛ buɔ̱m kä peny nikun. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ti kua la nööŋ kɛ ni jɔw ti kun nɛy translation lɛ la̱t. Kun nɛy lɛ ben kä nɛy tin kɔn ɛ thiec ji̱th ti la di̱t wei. Ci nɛy bia bäk raar ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi Junubin tin kɔn te kɛɛl kɛ kɔn ku kɛn ɛ la go̱o̱r ɛn tämɛ ɣöö dee kɛ jɛ translate kä kɛ. Jiön nɛ yɛ gɔaa ciek kɛ ji̱ ram mi cɔal kɛ Pal Mai, Pal Mai gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ mëëdan ɛ ci la̱t cäŋ ɛ dan. Video mi ciek kɛ mɛ ci la̱t lät ni ɛ gua̱a̱ nan ti thi̱n mi lɔri. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ni dee jɛ la̱r ji̱ ruac mi ciek kä kɔn diaal kɔn Nuɛri diaal guɔ̱ɔ̱r nɛ Pal kɛnɛ dämandan ni Paul Gabriel. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti da̱r rɛw ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn tin te waŋ köör kä kɛ nɛy ti kɔn la spokesperson ni nyin kɔn kä IO. Kä party dan kä kɛn itin kɔn ram ɛ bi tin diaal kɔn la lat kɛ bɛ kä gɔr ce̱tkɛ mɛ la kɔn a ŋäc in wee mi ci puɔl report. Gua̱a̱k ɛ lɔŋ lakin ba bɛ nyɔk kɛ mɛ lat kɛ jɛ kɛ jɔw. A ram mi ciek kɛ pal may. So nɛy ti̱ti̱ lathɛ kɛ pecnikun kä lathɛ kɛ ŋa̱t kä duun yɛn nɛy tin diaal kɔn la go̱r kɛ bi li̱eŋ. Mi go̱r yɛn ɛ gɔaa wä bia min wä kä moment bia guurɛ bia jiɛ gɔaa guɔ̱rɛ gar darɛ. Wanɛ thi̱n pal ɛ gat mi gɔaa lɔŋ rɛy lɛni kɛ ti kɔn ɛ lätdɛ yɛn nɛy tin naath. Ɛ gat mi gɔaa rɛy lɛni kɛ ti lätdɛ ŋäc kɔn diaal ɛn mëëdan ɛ tɛ lät kä South Sudan ɛn ɛ mëë ka̱n kɛn ɛ juɔc raar kɛn ɛ kuäärɛ. Tɛ lät ti gɔw cɛ kɛ lat. Kɔn diaal go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä banɛ rɔ̱dan ŋi̱i̱c kä tin diaal kɔn in lät kɔn kɛ banɛ rɔ̱dan ŋi̱i̱c gaat diaal tin kɔn in wuur kɛ kui̱ tëë kädan. Kɛ nɛy ti gɔw wän ɣöö jɛn banɛ kɛ la̱th nhiamdan. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kunɛ feel proud kɛ ji̱ lɔ̱ŋ pal kɛ mi lätdi wër kɛ wä nhiam. Nɔmɔ mi bee dee ka̱m yɛ yɛn gaari tin kɔn in cɔal kɛ gaari ti la spokesperson ni da̱ŋ rɛw. Tin lät gua̱a̱th ɛmɔ ruacdä min dɔ̱ŋdiɛn. Ta̱a̱ nɛn tekɛ rɛy dhɔaar rɛy lɔkä ce̱tkɛ min ca lar yɛ ɣöö gɔw kɔn. Rɛy lɔkä walɛ ca ba kɛ mal gua̱a̱thni diaal kɔn ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n gɔwkɛ. Thilɛ mi ci tuɔɔk. Lakin dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County ci report cɛ ben thi̱n. Ɛn ɣöö tɛkɛ nɛy ti ci jiɛɛn ti ca jakä kumɛ min jiääk ɛnan kuth naath. Jɛn gua̱a̱th kualɛ go̱r wä bä ruac thi̱n ɛn ɛmɔ. Cikɛ wä la ɣöö kɛn cikɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Nɛmɛ ɛ kuɔth mi ciek kɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ kɔn lat kä gaat Nyirol mɛ cikɛ wä ni kä rɛw cua dhɔr mi cɔal kɛ Ayod cua ji̱ kɛ cua kɛ na piny. Cu gaat Puɔl Wäär cua mi gɔaa cua lat ɛ kɛn. Ca wee nɛmɛ ɛ kuɔth mi bä kä rat dädiɛn yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Puɔl Wäär ya gaatkun kɛ mɛnkun ca kɛ näk. Ɛ lɔw tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County ɛ cuarɛ kɛ guur. Gua̱a̱ bärɛ dan ci ji̱ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat Puɔl Wäär cikɛ ŋi̱i̱c ci lɔcdiɛn cɛ kɔc ca kɔc lɔc ca ka̱n ɛ kɛn kä ca nyuɔ̱th kɛ. Ɛn ɣöö kɛ kɔn jiɛɛr ran kä ca ŋa̱c bä ɣöö jɛn ɛ jɛn kuɔth ram mi nan ɛ la ram mi jiääk. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ cikɛ rɔ nyɔk kɛ mi jiɛc kɛ kä nɛy tin kɔn ci dɛn jiɛɛn bä mi kual ɛ lar gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Nyirol. Gua̱a̱th nan ɛ ca jay ɛ kɛn mi gua̱a̱th nɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ cikɛ ɣɔ pɛn kä kɛ ɛ pal ɛ lɔcdun piny bä. Ce̱tkɛ mi gɔaa ca lat bä gaat Nyirol ɛ nyɔk ca ɣɔɔkiɛn ca kɛ bɛ pɛy kä ca na bɛ na kɛn. Jɛn ɛ kuɔth jɛn kumɛ mi nan ɛ te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod. Jɛn lɛn ɛmɛ a thil ram mi guur ɣɔk ti kɔn ɛ ca na gaat Ayod. Kä a thil ram mi ɣɔk ni jɛn ɛ lɛ ɣöö bɛ wä go̱ri ca gua̱n nan ɛ ca rɔ bar thi̱n latdɛ mi ciek kɛ mɛ ca kɔn latdɛ gaat Puɔl Wäär tiɛmɛ jɛ gɔaa ɣöö ram mi kuuth yɛ. Cikɛ pua̱nykun kärɔ wec gua̱a̱. Nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn ɛ jɛn wur jäŋä. Jɛn nan thuk kɔn. So bä com mɛ ba kam gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat Bal Nyal gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ram mi ca randɛ ca nä ram mi ca randɛ ca moc kɛ buɔt. Tiɛmɛ mëë ca kɔn lat ɛ nɛy tëë kɔn kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë mëë go̱rɛ jɛ bɛ maarun bɛ däk kɛ gaat wäär. Cuɛ nɛy tëë kɔn ɛ te kɛɛl jɛ cuɛ kɛ jak kɛ wä kɛ rɛy community gan wäär can ba yɛ kulɛ bä moc kɛ lak bath yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kuec kɛ. Ala ko̱rɛ mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ go̱rɛ dup diaal ti ŋuan. Mi luni wä mi tɛɛk kɛ mi ci raan ala lät kä ji̱. Bi jaa ti̱i̱t kä biɛ ŋa̱ naŋ la naŋ ɛ thia̱k biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kä nɛmɛ tuɔɔk wi̱nɛ. Ce̱tkɛ mëë ŋäc yɛn ɛ näk kɛ gua̱a̱th ɛ bä rɛɛdan wal kä nɛɛdan kɛ yɛn nɛy ti la guäc yɛn nyinkun kam ninkun. La nyiee yɛn ba mut kap gan wäär ba mut kap rɛy lɔɔkä ba mut kap gan wäär ba mut kap ɛ jɛn ta̱a̱dun nɔmɔ yɛn nuääri. Gua̱a̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n la yɛn lia̱a̱dun la yɛn a liep kɛ pua̱nykun. So ciɛ lo̱wdun kɛ rɔɔdun. Ɛn tämɛ mëë cia bɛ ŋa̱c bɛ ɣöö lia̱a̱dun kɛ rɔɔdun jiɛk ɛ cia kɛ päl ɛn te diaal ɛ tɔ̱. Ci ji̱ käny kɛ päl kɛn ɛ lɔw ci nɛy ti kɔn cia lɛ gaa wäär bä kɛ lɔw ca kɛ päl ɛ kɛn ci lo̱thni yɛn thi̱n kɛ jäpɛ. Mi luni ɣöö jɛn cia bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ yɛn ciɛ ciɛ duŋdɛ ɣöö min näk yɛn ɛ rɔɔdun ɛ baŋ. Ɛn tämɛ mi luny kɛ jɔw ti ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ yɛn kɛ nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ ba yɛ dääk kɛn. So bi cuɔm ni bɛ wä kä gaat Bal Nyal tin kɔn tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ba tin ca riɛk ɛmɔ ca jiɛk kɛn ɣöö cikɛ ciɛ muɔɔrkun. Ɛ jɛn kumɛ min te rɛy dhɔaar ɛmɔ mi lät ti diaal ɛ tɔ̱. So mi go̱o̱r yɛn ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ dee yɛn ɛ go̱o̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö. Yeah, so thank you so much, dear. Thank you. Kuɔ ci ŋä remind kɛ jɛ nɔmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa puc ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun. Bia ta̱a̱dɛ bia jɛ guic luɔyɛ maarä kam nikun guɛyni mi te nhiamdun ciekɛ mi larkɛ tɛ dit mi a kɛdɛ nyɛ dhiɛl biɛl. La wee guɛyɛ mɔ nɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liwɔ. Ciɛ jɛ. So guɛyɛ ni mi te nhiamdun kɛ mi te nhiamdun tɛm bɛ yɛ thuc ciekɛ mi runi mi. Runi mi ko̱r ɛ dit ɛ dan ɛ ko̱r yio̱t in dit ɛ tɛr kɛ kä yio̱t nɛy tɛ kɔn dee ciɛ tim kɛ kä lɔ. Ciɛ kä näk kɛ näk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛ. Ɣöö kɛ yɛn ciɛ ciɛ. So nɛy ti kɔn in ca yɛ jäkä ɣöö ba nɛy ti jiök wiaa kɛ wiaa nyieeny kɛ nɛy ti nɛnɛ. Bia nɛy ti jiök bia wiaa nyieeny kɛ nɛy ti nɛnɛ tämɛ te rɛydiɛn kɛ ciani. Jɛn ɛ cia liŋ cia ŋa pan ko̱r ɛ dan ɛ pay ɛ tɛr kɛ rɔria. Tɛm ci rɔɔdɛ la̱thi̱n mi dee kɔn diaal a ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri riɛmdan ɛmɛ. Ɛ thicker than water. Cäŋ ti kui̱ ɛ mi cɛ dee ma ɛ gɔaa ni ɣöö deri ben deri ci. Deri ben ɛ bi dämuɔɔr bi ɛ yɔ̱a̱n mac deri ciek kɛ gan nyal kɛnɛ na̱rä kɛ. Gan nyal kɛnɛ na̱rä kɛ mi wëë ko̱r ɛ wëë na̱rä kɛ wëë kɛ yɔ̱a̱n mac kä ta̱a̱dan kɔn nuääri. La wacɛ nä kä mi la na̱k kɛ jɛ ɛ dieth. Ciɛ jɛn jɛn ɛ tekɛ gan nyiee ti ŋuan mi tekɛ kɛ mi tekɛ mi ca rom ɛ cieŋ gua̱n ɛ kiɛn kɛ ciɛ na̱rä diɛn. La ruac na kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ bi cieŋ gua̱n ruac kɛ jɛ kä bi cieŋ na̱rä diɛn ruac kɛ jɛ. Jiök kɛ kɛ ɣöö cuarɛ mäc känɛ bia nɛy duac mac kɛ ɣöö mi wa mac wä yɔ̱t cäŋɛ dɔ̱ mac mɛ na̱n kɛ kɛ la ka na̱k kɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ cian mëë ci tuɔɔk kɛ ko̱r ɛ pan ɛ dan ɛ cia liŋ mëë tɔɔdɛ ci rɔɔdɛ la̱t ɛn dho̱o̱l ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ ko̱r. Mëë no̱o̱ŋ ko̱r ɛ dhɔran kä Unity State. Wur ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ ko̱r ɛ no̱o̱ŋ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tiɛ kɔn ɛ cɛ dol gaat dhɔar buli. Tëë ci ben jiök kɛ bia wanɛ ko̱o̱r dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr lëëkni la ɣöö jɛn i̱ kɛn bä ni kɛn ko̱o̱r dhɔr lëëkni ciɛ jɛn. Jɛn a gat dhuaar ni ɛn dhɔr mi cɔal kɛ rup kɔni. A gat dhuaar mi cɔal kɛ rup kɔni. Ɛ jɛn ɛ wä gaat ciɛ mani ni gaat buli. Cuɛ kä wä nööŋ kɛ kɔn a ji̱ni bia wanɛ ko̱o̱r dhɔran kä ma bia jiäk ɔ. Ma bia jiäk ɛn ma bia jiäk ɔ naŋ a jɛ. Mëë ci rɔɔdɛ lät kä jɛ jɛn ɛ miracle. Mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa wee yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti la jiök kɛ wee wiaa nyieny ɛ kärɔɔdun riɛmdan tɛk kɛ ciɛɛn. Ciɛ jɛn. Mëë cɛ ben kɛ kɛn gaat tëë kɔn ɛ bek kɛ jɛ cua kuakiɛn diaal bä naŋ a puc ɛ tëë diaal tëë kɔn ɛ cɛ kɛ ka̱m ɔɔdadiɛn ɛ ɣöö mi wä yɛn ɛ wä jiɛ yaŋ ɛ dɛl kɛ bɛl kɛ ŋuɔ̱n inaŋ ɛ kɛ. Mëë jiäk ɛ ci rɔɔdɛ lät. Kɛ ɣöö ca kä ŋäc kä ben cu nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ cieŋ cua rɔ̱diɛn bar. Mëë ca rɔ̱diɛn bar nyɛ nyiman ɛ nyiman. Ɛn wur ɛ nan ɛn cɔal kɛ i̱ cɔal kɛ gat lual ɛ mëë no̱o̱ŋ na. Nyɛ nyiman ɛ nyiman nyiman ɛ guurɛ ni ciökɛ. Ɛ jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ ca tɔ̱a̱c ɛ wuni da̱ŋ bäŋuan ti la gaat buli. Ca nyamɔ ca tho̱ŋ ni ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Nyɛ nyiman ɛ nyɛ nyiman. A jɛn ɛ cu riɛk bɛ jiäk a jɛn ɛ ca ben käp a gaat tɛ kɔn tɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn ɛ bia wanɛ nanä bia wanɛ ciɛ marinä. Ciɛ jɛn. Kuɛl amɛ nɛn bɛ känɛ la wä gua̱a̱dɛ diɛn thok duël thok duël lëëkni min dɔ̱diɛn. Känɛ la wä nikä la wä bɛ la wa̱a̱ riɛm wä jɛn ni ci riɛk rɔ luɔ̱cni duël man gat ɛmɛ ca tho̱ŋ ɛ kɛn. Mëë ca käp ɛ kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɣöö jɛn thilɛ gua̱a̱m ba naŋ thi̱n ca nuäär bi pɛy ɛ nuäär. Cu kɔ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛn wuni da̱ŋ bäŋuan diaal ca nyamɔ ca tho̱ŋ ɛ kɛn. Nyɛ nyimanɛ nyɛ nyimanɛ wurɛ danɛ kun a lɛ nööŋä bia wanɛ nyiny kɛ na kä käm na ɣɔɔda. Mi wɛ tëë dɛl mɛ wä yɛn ɛ jiɛ wɛ tëë yaŋ mɛ wä yɛn ɛ jiɛ wɛ tëë di mɛ wä tëë di naŋ ɛ kɛ. Cuɔ̱n ɛ ti̱ti̱ bɛ ca rɛw bi̱i̱th nɛn ni kiɛn ɛ kɔ̱kiɛn mɛ ca jiɛ gat iduŋ ti̱i̱t ɛ gua̱r ɛ gɔaa ɣɔ ca nɛn ɛ kɛn ca duniɛn käp. Cua duniɛn lo̱r ɛ kɛn. Ɛn täämɛ wurɛ mɛ jɛ a gul gulä. Ɛŋa mi cikɛ lat ɛ ciɛn ɛ tɔ ciɛ jɛn. Luekä ni jɛ Kuoth kɛ ɣöö ji̱n kɛnɛ ti bi ben ni ti kɛnɛ ku. Gaat nuäärä mi̱eerɛ. Kä jɛn ala yɛn na nɛn ɛ täämɛ la jiɛ ɣöö naath ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn ɛ duunanɛ mɛ mi nyieeny kɛ kɔn kärɔɔdan kɔn nuäärä mɛ. Ciɛ liak. Ci kɔn go̱r ɣöö ba kɔn liak ba raan liak ŋak mɛ cɛ mi gɔaa cɛ lät kɛnɛ kiɛn kɛ ɣöö bi nɛɛku nä. Mi tɛɛ kɛ ram mi la nuäär rɛydan. Ɛ cäŋ ti kui̱ mi ka party bi dum in ti thi̱n. Cu jɛ nhɔk ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi ben ɛ thilɛ ja̱ŋ mi yɔ̱t na yɔ̱t kɛ mac. Kä jɛn ɛ ku yɛn ɛ la nɛn pan ba raar mɛ ruac jakɛ duŋ dhol mi cɔal i̱ Bol Bärɔn kä jiö yɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ kä county dhɔaar mi cɔal kɛ ilɛr ɛ bi̱i̱n do̱l in te rɛydɛ ni wän. An kɛ thuɔ̱k bä lɛr bä mi wä kɔn kä dääk ɛ ca dääk ni jɛ kɛ wuɔ̱ŋ wek kɛ kɔr i̱ malä ɛ county diɛn kɛn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kum. Ɛn puɔ̱nydɛ lɛr ɛ dap kä Riek Machar thi̱n ka̱n ɛ ka̱m Riek Machar. Ca ka̱m Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ ŋo̱ kä kɛ kui̱ malä mëëdan ɛ wek kɛ naar i̱. Ciɛ jɛn mi ŋuan ni nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ bieyɛn do̱l kɛ nɛy ti kua support ni nɛɛkiɛn kɛ jɛn ca kä ka̱m kɛ. Ciɛ kɛ mëë ci rɔ kɔn la rɛy dhɔaar a bä rɛy lɔɔkä bä tɛkɛ ca kä da̱a̱k. Tɛkɛ la ka̱m kɛ county ma i̱ ɣöö ba county ma ba ka̱m kɛ wee. Ciɛ jɛn. So mëë cɛ rɔɔdɛ latdɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A jiɛn lui̱k ɛn ɛmɔ kä Kuoth kän tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn mi thi̱n tiɛt kɛ kä jiɛn nan kual a jiɔn i̱ yɛ ɣöö yɛn na. Mi tɛkɛ ma kän i̱ tuɔɔk. Kä ja̱a̱ŋ ti kɔn ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Ti la gaat juri ti cieŋ ci raan ciɛɛn na ci lɔcdi bi kuɔm. Cuarɛ rɔɔdun duec mac kärɔ. Kä jɛn nööŋ kɛ raar ɛn tämɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ko̱ ba duɔ̱r pɛ̈th kɔn ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ mi lät kɔnɛ. Lɛnɛ jɛ la naŋnɛ määth kɛ ɣöö mi naŋ i̱ määth ɛ mi bi thuk kɛ länɛ. Lakin mi naŋ i̱ räp räp jɛn la tɛɛkɛ ti la bäli. Cieŋ puur ni jol rɛy kakä. Mi ciɛ pur räp räp ci mun ciɛ ci jol lɔ̱n dɔ̱diɛn ciɛ mɔl piny la wekɛ mi la wi̱i̱ kɛ wä nhiam kä wekɛ mi dɔ̱nyɛ jɔɔdu. Ɛn amɔ la loc ji̱ puur. So ŋän bä kɔn diaal jiök ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn wanɛ mɛ go̱r kɛ päl piny. Jɛrɛ yɛn a nɛn tämɛ ŋän cɛ ŋä moc ruac mi di̱t ni ti̱ti̱. Kä mi di̱t kɛ ruacdɛ tɛkɛ ti go̱r ni kɛ ɣöö bä kɛ la lat ɛ wi̱i̱dun kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ gua̱a̱m i̱ jiääk. Wa te kɔn thi̱n ɛ tämɛ gua̱a̱m i̱ jiääk. Kɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ci ŋɔ̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱, kɛ kɔn nɛy ti ci ŋɔ̱a̱ŋ kɛ tin diaal kɔn te nhiamdan, go̱r kɔn dee duɔ̱ɔ̱r ŋa̱l ben kɛ pɛth mi cɛ rɔɔdɛ kutu a bä kɛ pɛth, lakin ciɛ jɛ. Lɛl ni jɛ mäth kɛ jɛn ca kɔn luɛŋ kɔn kɛ rɔɔdan. Ti ri̱i̱p bikɛ thuu kä nɛy tin diaal kɔn te rɛy ci ri̱wdiɛn ɛ nɛy tin kɔn ti lɛ̈ɛ̈l lia̱a̱ support tämɛ kä Nuääri. Te kɔn kɛ ŋut ɛ te kɔn kɛ mi gɔaa mi cɔal i̱ ɣöö bä denɛ rɔɔdan pal piny. A denɛ kɛ lɛ guiy. Ruac ɛmɔ cɛ thuɔ̱k thi̱n ɛn ɣöö ti lat kɛ rɔɔdɛ i̱ dhɔaaran kɛ nyin ceni. An bi Kuoth bɛ la lunyɛ kä raan ciek ɛmɛn ci wur mi cɔal kɛ Gatluak ɛ cɛ riɛk ɛmɛ cɛ face today. Thank God ka̱n wä nän ɛ gat lek kä mɛ dɔ̱diɛn. Cɛ wä ni duel man nyɛ nyimanɛ nyɛ nyimanɛ jɛn ɛ ca wä näk. Näk kä jɛn ɛ kɛ puɔ̱ny ran. Näk mi jiääk. Kɛ jiɛ te no̱o̱ŋ ɛ la wee jɛn ɛ dee wä lät ni kɛ kä gaat dhɔaar mi cɔal kɛ lëë gaat Nuääri i̱ kɛ ɣöö kuɛ ja̱ŋ kuɛ jɛ support. Cɛ rɔw ci wä tuɔɔk ni duel man. Tiɛt ɛ jɛn nɔmɔ. Jɛn ɛ diaal ɛ kɔn in jäl. Kɛ ɣöö ruac lat kɛ ɣa̱c ɣöö gua̱n jɛn ɛ lɔ. Kɛ ɣa̱c ɣöö lar ɛ jɛ ɣöö ŋän ci bek kɛ ɣöö ŋän bä nyieny kɛ civilian. Cap Jinub Sudan diaal ba kɛ tëkdiɛn gua̱n yɛ kɛl diaal kɔn tekɛ thi̱n. Riet ɛmɔ jɛ nan go̱o̱rä ba la̱r yɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ go̱o̱r ɣöö ba riet ɛ ba guic. Mi dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ mi dee nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣee duŋ kä ɣöö rɛy dhɔaaran kä Jonglei State. Tëëkɛ video mi cä cia. Com nɛn ɛmɛ bɛ wä Gargai. Uncle Gargai tɛɛ mi tɔt mi go̱o̱rä ba la̱r ji̱. Ruac in la̱r ji̱ jɛ nɛn. Ma yieen wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar ɛ Duma Juda. Cäŋɛ danɛ ci ko̱r cɛ nyieny kä caap dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Kɛ mi ca lat kɛ run ɛ ji̱ Nasir. Tekɛ kɛ run an wäl kɛl. Ti tekɛ kɛ complain mi lar kɛ kumɛ kɛnɛ ɣöö kɔn nakä nɛy ram cia nöŋ ni ti ri garɛ kɛ. Mëë baba wä ba na ba kä bä gɛr ca kä nöŋ nɛy ti ŋa̱c kɛ ni jɛ kɛn ɣöö kɛ cɔk rɛy dhɔaariɛn. A riɛk ëëdan ɛ ku kɛn lɛ go̱o̱r ɣöö jɛn ɛ bi thuɔ̱k bɛ ku rem ni rɔɔdɛ. Cuɛ ko̱r cuɛ nööŋ. Mëë cɛ ko̱r cɛ nööŋ ca Majur ca na. Reason ɛn an yian kɛ ni wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar today kä ruac ɛn an lat kɛ ɛ kɛ ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛɛr. Mi kula do̱o̱p ŋi̱c nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö jɛn yɛ do̱o̱p. Ɛ riet dee ci Majur Dak mëë cɛ la, ɛ riet dee ci Riɛk Macar lar Majur Dak. Mëë cɛ jiö ca ji̱ bi nä. Mëë ci gaat tëë kɔn tëë ca nä ɛ Majur Dak mëë ci kɛ kɛy. Nɛy tëë kɔn tëë nak kɛ Majur Dak tëë dee diɛn kä dee ni a ɣöö. Ɛ ci ma dee ni kun ciɛ dee ni kumɛ tëë kɔn tëë te kɛl kɛ ŋa̱t ɛ ko̱ dee ni kumɛ ca rɔ bar. Ɛ kɛn ɛ wa tha̱a̱ŋ kɛn ko̱dɛ lurɛ. Ca rɔ kual ɛ kɛn ɛ wa tha̱a̱ŋ kɛn jɛ rɛ yiëër tëë wä. Tëë ci wä ni kä Makal. Dee ni tëë kɔn tëë kua jɛ la gaŋ ɛ kɛn kɛ dee ni a ɣöö. Tëë ca nä kɛl kɛ Majur kɛn diaal kɛ dee ni a ɣöö. Kɛ go̱r cukɛ kä ɣöö jɛn ci kɛn ɛ go̱r ji̱ a ɣöö. Ɣöö mi tɛk kɛ ko̱r mi ca tɛrɛ ca ba rɔ mat kam caap kɛ kum. Wan kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba mal ba jakɔ bɛ te wanɔ. Mëë ca Majur mëë ca bɛ nyä, mëë ca bɛ nä, ɛ gaat tëë kɔn dee ca raandiɛn ca nä jɛn ɛ wä Riɛk Macar yɛn. I̱ kɛ ɣöö i̱ ŋu ciɛ lar rɔ, i̱ ca raan bi nä kä ca nä. Kä cieŋ tɛth thi̱n cieŋ ɛ Riɛk Macar dee nä bɛ kɛɛl kɛ jɛ Majur. Sorry, ca nyä nä jɛ. Gɔaa ɣöö ca nä. Ca riet ɛmɛ lar ciɛ, palɛ ŋakä. Gɔaa ɣöö ca nä. Ciɛ jɛ. Mëë ci gaat caap tëë kɔn dee ca näk kɛ run. Mëë ca rɔ col kɛ Majur. Mëë ca mëë gɔaa da̱a̱ la̱t ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ bä Riɛk Macar bä yiɛn. Riet ɛmɛ kuay lɛ la̱r ji̱ kɛ dol mi ci wä dol kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ja̱a̱ŋ te kɔn kɛn ba kumɛ diɛn ba ɣɔr. Mi wa wä ɣɔr ɛ kɛn run wä na wä riet kɛ riet diɛn gua̱a̱ ben a riet thi̱n ɛmɛ bi yɛn ɛ tɛɛ lɛŋ lɛŋ bä rɔ dhil i̱ pɛn thi̱n. Bɛ pɛn thi̱n. Cä ŋuɔ̱t thaak dee tämɛ guiy yɛn ɛ yiëë ŋuɔ̱t dee lakin bɛ pɛn thi̱n. Kä ja̱a̱ŋ ku te kɔn rɛydiɛn tekɛ mäc. Mi wee wä riet kɛ rɛydiɛn ɛn nɛy diaal ɛ bi riet kɛ rɛydiɛn ɛ ciek ɛmɛ cia riet kɛ rɛydiɛn cia wä wä yɛn rɛy lɔɔkä. Wa jɛ wä nɛn ɛ kɛn ɣän ite rɔ wä cikɛ kɛ nɛɛkiɛn. Nɛy tëë kɔn ɛ pal kɛ wä kɛ rɛydiɛn kɛ nɛɛkiɛn. Mi wa na wä yɔ̱ɔ̱n mac ɛ kɛn cakɛ bi päl bakɛ nä. Kɔ ba na yɔ̱ɔ̱n mac kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣän ji̱n cu thok di thop ciek kɛ cäl i̱ bikɛ jiɔ nyuɔrɛ. Mi put kɛ kä put. Okay. Ciɛ kɛ yɛn ca dhɔaar mi cɔal kɛ Duk kɛnɛ dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa wä bia ɣa̱c ɣöö lɔ yɔ̱a̱n ma jɔɔdɛ. Ram mi wä kään ci put kɛ duɔ̱ɔ̱r ya ga̱a̱c. Ti riɛk puɔ̱tdɛ. An rɛɛdɛ Nimule rɛɛdɛ jɛ piny bä. Wianɛ kä Kenya. Ciɛ jɛn. Gat ga̱a̱c nɔmɔ run bɛ yɔ̱ŋ moc kä riɛk yɛn guuri Salva. Ciɛ ku duɔ̱ɔ̱r dämuɔ. Bɛ nyɔk naŋ luaak. Kɛ ɣöö ba kä nään ɛ ti̱ti̱. Cakɛ bi päl. Kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö tɛ ruac mi gɔaa mi cɛ lat ba nyɔk kɛ mi la̱rä jɛ yɛ. Cɛ lar naath ɣöö mi ji̱n cap ɛ cäŋ ji̱n cap nuɔ̱ɔ̱rä mi wi̱n ɛ wä yɔ̱a̱n mac ba i̱ yɔ̱a̱n mac too. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔ ca meckiɛn bi la̱th piny. Ba na lɔ yɔ̱a̱n mac jɔɔdiɛn cä ram bi ɛ nhɔk ruac mi ciek ɣöö nɛy diaal ba kä cay kɛɛl bi na wä Bor bi na wä Jubɛ. Banɛ röm wi̱i̱ kubri kä. Yɔni ji̱ dee idun inan cia naŋ wi̱ni mëë cuarɛ jɛ ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bi thok du wä thöp ciek kɛ cäl wi̱i̱ ruac kɛ nɛy ti kɔn. Bɛ inyɔ näk run nɔmɔ kun nɛnä. Ɛn lia̱a̱ wur mi cɔal i̱ Riek Machar cia thal kɛ thac. Ba luny kä yɛn tämɛ jɛ a luny kä yɛn a. Cu thok du nyɔ thöp. Advice ma kam yɛn a uncle. Ciɛ jɛn. Kɛ ci nɛn kɛ waŋdä ci ma wä bä lɛ liŋ nɛ ji̱ ci nɛn ruac. Kä puɔ̱r mi ti kɔn kä mi na. Cu rɔ jakä 100%. A Red Belt lun nan cia ruɔl. Red Belt ni cia ruɔl wi̱i̱ rɛy lɔkä. Cu i̱ ŋäth ɛlɔ. Ciɛ jɛn. Cu i̱ ŋäth ɛlɔ. Ko̱r mɛ ko̱r cuŋä. So nɔmɔ dee jɛ ka̱m ji̱ ala raan maarɛ duk ko̱ mɛ nɛn yɛn a bi lätdɛ dhikɛ dhɛn water wok. Mɛ mi ca nɛn bä cäŋ ni mi lätdɛ ti jiɛ bä näärä wok. So ji̱n uncle Riek Gai bä thok lä thöp ko̱ gua̱a̱ ba i̱ yɛn thi̱n run. Ciɛ lan mi nɛy lɛ go̱o̱r kɔn dɔ̱th nath. A ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱o̱r dee ka̱m uncle Riek Gai ko̱. Wä cu Red Belt cu jɛ trust. Derɛ tuɔɔk wä dee kɛ bap kɛl kä bap diɛn mi wa kɔn nɛn ɛmänkiɛn kɛ cɔwkiɛn kɛ gaatkiɛn kɛ ŋuänikiɛn kɔn tekɛ mäc. Rɛy duɔ̱p ɛnan kɛɛliw ba ɣɛc ɣöö yɔ̱a̱n mac kä ɣɛc ɣöö mɔ ɣä yɔ̱a̱n mac bɛ rɔ depend. Bɛ rɔ depend la ɣöö nɛy diaal bakɛ ca kɛɛl bikɛ ben wanɛ thi̱n. So namɔ ɣä riet kɛɛl mi dee lar kɔn duɔ̱p ɛmɛ wëë kä Nimule ɣɔ. Kɛnɛ duɔ̱p ɛmɛ biɛ kä Kakuma mɛ tämɛ yɛn nɛy diaal kɔn i̱ cɛ ŋa kɔn diaal kɔn ti yɛn thi̱n cuarɛ lɛ wany. Nakä naath thi̱n. Kä nɛy ti kɔn nakä naath kɛ ji̱ kumɛ. Mi ca ji̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱ Nuäär ka̱m kɛ ji̱ piny nakä ji̱. Yɛn nɛy ti kɔn ca nɛmɛ cia puudu. Dɔ̱ŋ cɛ lar ɛ ɣöö tuurä bɛ puɔ̱t te yɛ rɛydɛ. Bi Kuoth lɛ wä gaŋ ni yɛ. Ɛn tämɛ cia ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn cɛ ti diaal cɛ kɛ ga̱ wur jäŋä. Mɛn ma taar cɛ ga̱. Thilɛ rɔ̱diɛn mi jäl mɛ gɛɛr jɛn. Jäl kɛn kɛn nyaadɛ. So lar yɛn diaal lar ɣöö nɛy tin kɔn tin go̱o̱r raan ɛ derɛ puɔ̱t ɛn tämɛ derɛ guay kɛ na dɔ̱ŋ derɛ raan ɛ kui̱ ɣöö wëë bo̱o̱rɛ kui̱ mɛ wëë ni kämɛ kuɛ jal kap cuɔ̱ŋ. Nakä naath. So nakä naath duŋ da̱rɛ ɣöö nakä naath duɔ̱p ɛmɛ bee kä ŋa̱t ɛ kämɛ duɔ̱p Torit nakä naath tin ɛ kɛn ji̱ kumɛ. Mi ca ji̱ nɛn ɛ ji̱n dho̱o̱l ciɛ ji̱n ciɛk bä ku ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ tämɛ nɛy diaal ba mac duɔ̱ɔ̱c ɛ kɛn. So nakä naath ɛ kɛn. Ruac in dɔ̱ŋ niɛn ɛ bä nyɔk ɛ lär kɔn Nuer community kɛ gaat kɔn ɛ ca käp ɛ kɛn. Te kɔn kɛ gaat ti ca käp, especially dhɔr mi cɔal kɛ Lou Nuer community, te kɛ gaat ti 27. Gaat ti 27 ca lar te Uror County te gaat da̱ŋ wäl, te Nyirol County te gaat da̱ŋ wäl, te Akobo kɛ gaat da̱ŋ bärɔw. Gaat ti kɔn ca käp ɛ kɛn kɛ käyɛ. Kän käyɛ ŋot ɛ kɛ mi te thi̱n ɛmani mi cärä kɛn täämɛ. Kɛn ca ku banä kä gaat ti kɔn ti la̱t kä manä dhamani. Kap kɛ kɛ kɛn la wä kɛn naŋ kɛ ko̱r kɛ rebel naŋ kɛ ko̱r kɛ Lou. Cɛ bi kulɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱diɛn kɛ gaat kɔn ca käp. Jɛn an jiɔ yɛ wä mi ci nhial cɛ wun tɛkɛ mi ca wuɔc piny. Mi tɛkɛ nhial mi ci wun cɛ pi̱w ti tɔt rɔ cɛ kɛ wuɔc piny. Kä cɛ wä lɛ tɛkɛ riat ɛmä par diɛɛr. Kɛ nɛy te diaal ɛ tɔ̱ ka rɛydiɛn kɛ nɛy ti kɔn ca käp ɛ kɛn kä cikɛ gaat Nuäärä kärɔ̱. Manɛ gaat jur ti kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö jɛn nɛn ɛ jäl kɛ ji̱ IO ba lar yɛ kɛn kä mäni yɛn ji̱ IO. Latdɛ cap mi bia wäl jäl i̱ dɔɔr ɛ juɔ̱ɔ̱cni. Kɛ dɔ̱ŋ dee gɔw kɛnɛ ɣɔl dee kɛ wä run. Kä dee tuat kɛnɛ ɣɔl kɛ ɣöö tämɛ ɣɔw in juac diaal tin kɔn ti la nɔk bikɛ nɔŋ tämɛ kɛ cäŋ. Dɔ̱ŋ dee kɛ wä run mi ca rɔ̱diɛn wä run kɛɛl nɛnɛ dee yɛn ɛ la̱r kɛ kɛn gaat tin diaal kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ yiëë ɣöö tuat puɔ̱nydɛ ca jaa tɛm kɛ gua̱a̱th mi thilɛ luaak mi go̱o̱r kɛ ba dit. Thiec jɛn. Dee yɛn a lat mi ciek kɔn yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ jɛ wä kɔ jɛ luɔ̱n rɛy duar bi gaw kɛnɛ tuat bikɛ rom. Wa bikɛ rom thin ɔ. Dee rɔ̱dun moc kɛ nambär kɛl wä dee ti kiɛn kun dee yɛn ti kiɛn leni mi bia jiaŋ ley tin bia wä cam dɔɔr. Kɛnɛ thiek ki̱n nan rɔm raan ɛn rɔɔdɛ ko̱ in keth mi cɛ te ja̱ŋ mi ci wä mi cɛ ko̱ nuäär ca wee ko̱r la bɛ raan di̱t kɛ mac. Ciɛ kɛ gaat bo̱r cɛ la rɔ piɛk rɛy ŋa̱t ni la piɛk rɛy dibamni. La thikiɛn di kɔn i̱ ciɛ la kui̱ dibamni go̱rɛ jɛ gɔaa bia ŋa̱c gɔaa ɣöö thikiɛn lɛ kɛnɛ thikiɛn ram kɛnɛ thikiɛn bia ŋuɔ̱t ja̱ŋ. Go̱rɛ jɛ gɔaa bia kä da̱a̱k. Kɛ ɣöö bi juac ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn diaal bikɛ rum. So ruac mɛ jɛn an go̱rɛ ba la̱r yɛ yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö muɔc run kɛ kɛɛl ciek ɛmɛ run mëëdan ɛ cɛ tuɔɔn ɛ jɛ liɛn kɛ bi̱i̱dun ɛ do̱l wi̱i̱dun. Ciɛ jɛn. Gua̱a̱th ɛ bi juac wä rom thi̱n ɔ la ɣöö dut puɔ̱nynɛ mi kän lum kän ɛ ji̱th kɛ kän ɛ kɛn ɛ ɣär ca jɛ aŋɛ̈r kɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ɛ go̱r kɛ jɛ bi ber kɛ duel ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔn ɛ la lät ciɛ kɛ lɔw kɛn ɛ ji̱ käny. Okay. Ɛ la lum mi kän ɛ ni ŋuɔ̱t la wa mi kän ɛ ni ŋuɔ̱t kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Lum duɔ̱ɔ̱r mi kän ɛ ni ŋuɔ̱t ca jɛ aŋɛ̈r kɛ. Gua̱a̱th bi lum bɛ ŋuɔ̱t thi̱n ɔ bia cuɔ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn ŋämɛ ni diaal ɛ kɔn ɛ jäl kɛ yɛ ti ciɛ diaal ɛ kä kop a wec. Bia rɔ go̱r gua̱a̱th tɔ̱, bia gua̱a̱th tɔ̱ wä go̱r ala. Muc bia gua̱a̱th tɔ̱ wä go̱r kä gua̱a̱th tɔ̱ inɛ mɔ bia rɔ wä buur la wä kuäär ŋäc yɛn ɛ gɔaa la ka dhan kɛ. Ciɛ jɛn ba kuäär ba dhan. Kuäär mi ca dhan ala wä ji̱ ram ɛnan kula gui̱i̱ kuäär. Bi duun mi la dhan dhan du biɛ la nhial ɛlɔ. Ciɛ jɛn kä ba lum ba pal wä bɛ biɛl. Ɛ lum kɔn biɛl. Mi wɛ wä biɛl kui̱ ɛmɛ. Ba ŋa̱c kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ lum i̱ ro̱ŋ ɛ wee dee ŋɛɛr. Ciɛ jɛn kä mi känɛ biɛl kui̱ mi. Män ni kui̱ dɔ̱diɛn ɛ bɛ ŋa̱c bä wee lum ɛmɔ ciɛ lum ro̱ŋ kɛ wee dee ŋɛɛr. Jalɛ dɔr kä ŋa̱c yɛn ɛ wee juac diaal bikɛ rum. Yɛn ji̱ a i̱ wee. Ciɛ jɛn jalɛ dɔr kä ŋa̱c jɛ bi juac diaal bikɛ rum a biɛtdä. So te diaal tɔ̱ bi nɛy tin diaal ɛ kɔn ba kɔ kuɔ cuɔt kɛ piny. Min ba lar yɛ wee kä yɛ diɛn jathin ti rikä information ti ci la gɔaa wä ba no̱o̱ raar kɛ news jɛn ɛn yɛn a tämɛ. Cä jɛn ruac kä di̱t dɛ. Bä loc kä news ci ɣöö nɛ ko̱ lat kɔn la lat kä news thil information mi la tiɛm kɛ ko̱ bikɛ bar ko̱ news. Maximum diɛn kɛ 30 minute. Mi cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ dee kɛ la 15, dee kɛ la, yes, kɛn 30, 35. So kɛn ti ri la lat ti tämɛ la kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣɔw nhiam. That's why ciaŋ anɛn ɛ la wee ci di̱t ni ruac. Kä la liɛŋä mi tɛkɛ mi lat kɛ nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ bikɛ ruac. So bia cu liɛŋ tin so gat yiël bi nɔ rɛy ti kɛ kɛn kɔn go̱r a ba lar yɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn tin jäl dɔɔr kui̱ yɛ kɔn kui̱ yɛ. Ruac lar yɛ mɛ ti kiɛn rial kɛ kä ŋuan. Ciɛ jɛn rial kɛ kä ŋuan ti kiɛn bia ŋuan gat ja̱a̱n dɛ kɔn bi kɔ kɛn kuoth wec nuɔrɛ jathin. Ar biɛy ni kɛn bi cio̱kiɛn maar. Ciɛ jɛn gua cia ŋa̱c wä ci cio̱kiɛn ci kɛ maar thin ɔ. Bia cuɔth rɛydɛ, cuɔth rɛydɛ, cuarɛ ma jur parɛ. Na kä kɛn diaal latdɛ mi gɔaa mi yɛ mi a latdɛ gaa nathɛr. Ciɛ jɛn. So wanɛ mɔ bia kä cuɔ ka̱m raar kɛn gëë ria̱a̱ŋ jɛ kɔn kä thikiɛn lakin go̱o̱rä thikiɛn ilen. Tin bia gui̱ni lum. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rä ba lar kɔn. Kɛ kui̱ kä mi ciɛn kɛn kɔn a nɔŋ raar nɔmɔ min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duŋ gan kɔn. Yɛn gaat kɔn te kä East Africa kä Nairobi ca yio̱o̱kun ku pay receive. Ɛ kumɛ Kenya. Mi cäŋ kaŋ kɛ yɛ kɛn gɔaa security dun ɛ kac. Go̱r kɛ wä jɛn ba yɛ käp kä käp ba käp ni yɛn tämɛ cäŋ jɛ kɛn ɛ garan. Ba käp kɛ jɛ ko̱r bi rɔ kulɛ nyuɔth. Nɛ mɛ gɛ nyaak. Tiɛtdɛ families ŋän ruacä kɛ gaat. Ruacä kɛ gaat. Ala ɣöö nɛy ti kɔn go̱r kɛ yɛ kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn. Kɛɛl kɛ nyaa Salva Kiir Mayardit yio̱w di ca yuɔr piny ɛ kɛn kɛ yio̱w ti ŋuan. Ram kɛl kä yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ɛ cä mention ca yɛ pay kä 100,000 US dollar. Ram kɛl. Yio̱w tɔ̱ ci Kenya kä dee pal wä. Dee kɛ pal wä kɛ duɔ̱m bäni. Cɛ kɛ dee pal wä. So ruac mɛ jɛn an go̱r ɔ ba lar kɔn. A jɛ ruac mɛ mi go̱r ɔ ba lar kɔn. Wä tiɛt rɔɔdun yɛn nɛy ti kɔn te kä Nairobi. Mi te yɛn kɛ ŋa̱t kä ciɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn la ku kɔn communicate yɔ̱a̱t ɛŋa kä yɛ wa thuɔ̱k kä live video. Tëëkɛ ti go̱r a ba lar yɛ. Ti cɛ bi la lat kä live video. So ti̱ti̱ kɛn kɔn a ba lat yɛn nɛy ti naath. Kä jɛn an bia naŋ kɛ rɔ kɛɛl ɣöö ɛn täämɛ ba ruac ba ka̱n kɛ go̱o̱rä jɛ tɛtɛ ba lat, tɛtɛ ba la latdä. Wur nan cɔal i̱ Stephen. Ɛ la gat da̱a̱n Stephen. Stephen kɛ ɣöö ci raan nä wur nan ci ciötdɛ ciɛ mention kä media ciɛ nä. Ŋän nyan dɔ̱ pal mɛ täämɛ ram mi la raandä. Cɛ te kui̱ wurɛ mi cal kɛ Salva Kiir ni ciɛ ma te te kä Jubɛ. Ci Kuoth kɛ wee rɛy wec kä Jubɛ cikɛ jiɛɛn ci wä ni piny cieŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn ci wä ni Bentiu mëë ca kɛ mëë ca kɛ dee rom. Ciɛ marɛ. Ci wä ni kä Bentiu tha̱a̱ŋkiɛn ci wä rɛy lɔɔkä. Bulä ni ɣöö mi wi̱i̱ raan ciötdɛ mention kä social media i̱ jɛn cɔw nyan dɔw pal. Wur mi ciɛ jɛn cɔwdä. Ji̱n lesbian ɛnan cɔal kɛ cɔal i̱ Stephen. Ci jiöni pan ci kam warning, ci jiö mɛ nhɔk wä jɛ wee diri ŋa inbox ci kän kɛ ŋa inbox nuɔri. Ram mɛ cɛ kueth ni jɛ. Lɔcdun a kɔc kɛ my language ruac kɛ ŋa lat ni thuɔɔdɛ. Cɛ jɛn. Cɛ mi jiääk cɛ lat kɛ jɛn mi go̱o̱r ni jɛ bɛ ŋä kuɛɛr derɛ ŋä kuɛɛr la Nyandɔw. Cɛ ŋä dee wä thiec tekɛ ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk kä yɛn cɔwdu. Ko ti lat ti tekɛ different. Ci kɛ family affairs lat ni nyin wei. Cɛ jɛn. But jɛ a derɛ wä liŋ na dɔ̱ŋ tɛmɛ cɛ ŋä ɣät kä mi lat ko ti lat kɛ ka̱a̱cni lakin lo̱wä jɛ cɛ gan wär nɔmɔ yɛn na. Ram nan jɛ ciötdɛ mention kä media cäŋ a ji̱n ram mi la amni. Ciɛ jɛn cɔwdä ɣöö cɛ cɔwdä dueer. Kɛ ɣöö lesbian mi la go̱o̱r ɣöö jɛn kɛ ɣöö jɛn ca ŋa̱r ŋa̱r ja̱a̱k. Jɛn ca ŋa̱r ŋa̱r ja̱a̱k mi ca background wä liŋ. Ram mi bɛy bɛy. Ciɛ jɛn. Jɛn bä lar nan tɛ thi̱n mɛn yɛn yɛn a ko̱r yɛn nan cɛ lar cɛ ŋa jiön ɛnɛ. Ci information i̱ ci kɛ nɔ raar ŋu ci ni lɛ lar mi wee kɛ yɛn cɔwdu mɔ ma ŋuɛn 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 ma kuec rɛl diɛp. Wa ŋa̱cni ma ŋuɛn ŋuɛn dɛ. Ram mi nan cɛ lar ci jɛn cɔwdä ɣöö. Ɛ ŋän cieŋ mi ta̱a̱ kɛ cɔw la ɣöö ŋän mi ta̱a̱ kɛ social media jɛ tɛ ba. Ta̱a̱ kɛ cɔwdä mi te ni ni kɛɛl kɔnɛ jɛ mi la wun nuɔ̱ɔ̱ri. Okay. Cä bee bä lat ni nyin cɔɔni lat ni nyin wei. Kɛ wee cɛ ram ɔ cɛ nä däm ram ɔ gua̱a̱ tëë thi̱n bɛ riɛk bɛ jɛ. So jɛn mi cɛ background wä jɛ ca jiɛ wa jɛ lär na gaŋ jiö la jiö security dhɔr Salva. Jɛn ca wä nyɔk mɔ ca background wä jɛ nɔ. La wä jɛn bɛ dee nyɔk mi jiö ji̱ bɛ ji̱n Stephen wä. Wä thiec ni a duut Salva wä cɔwdɛ ja wä nä ŋän cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän cieŋ wei nuɔ̱ɔ̱r kä nyɛ wei nuɔ̱ɔ̱r. Mi thil cɔw thil ko̱r cua mi tɛɛrɛ kä media tɛɛrɛ ni ko̱r wec gua̱a̱r wec ca cie maari bi lat jiɛ. Ala topic nan ci no̱o̱ŋ nhial ɛ topic mi jiɛ. Ko ci rat dee diɛn mi cäŋ ni niɛn jɛn kuɔ̱c ni puɔ̱ny di cie wä mention kä media. Cɛ ro̱ŋ bä ɣöö jɛn bä bi raan ni bi ɛ mention ni la ɣöö mi lot ni jɛ puc ɣöö ji̱ raan community kä lakin cɛ kulɛ wä jɔɔy. Kɛ ji̱ lesbian mi ci rɔɔdɛ kam gaari ja̱a̱ni. Lakin wuni nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ca gar. Ti ci wuni nuɔ̱ɔ̱ri jɛ dee mɛ cä bɛ wä derɛ te kɛɛl kɛ wut la kuɛɛn ni ciek kä jɛ. La wuni nuɔ̱ɔ̱ri tin ca gar mani ti kan gar kiɛn bɛ kuɛɛn kɛ ni man ɛ kɛn ŋot kɛ mi kuɛɛn kɛ ni man. Ko cɛ lɔcdu yut kɛ da̱ŋ ci da̱k kɛ ɣɔw kä South Sudan. Ci rɔ jakä lesbian dhɔl i̱ ja̱a̱ni kä gaŋ i̱ jiök gua̱r thäl pa. So ti kɛ cuɔ̱ŋ. Lakin gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ci na. Bi bɛy rɛ ko jɛ. Jɛn luɔ̱ny bä luɔ̱ny ni riet kun nɔmɔ. Thank you so much guys. Kun mal te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal puɔth. Kuɛ language dɛ kuɛ forgive. Lar ni jɛ ko yɛ mi jiɛ lat. Mi jiɛ yɛ lat. Tɛmɛ di jaŋ go bi nɔrɛ. Mi tɛmɛ tɔn mi go di rɔ matin. Gat yiëër kuro du. Mi ji̱ nɛ mɛ ŋot wan mɛ ji̱ nɔŋ rɛy. Di jaŋ go kuŋ nyɔ request cɛ nɛmɛ cɛ lɛ. Cɛ ŋä jiɔ unable to add. Okay. Lo̱c ni raar bi ŋä nyɔ request kura. Ciɛ ji̱ kua wadä di jaŋ go. Thank you so much, brother Panom. Ca leave alone, but lo̱n mi cɛ lat cɛ gan nuɔrɛ dan cɛ na. Wä ram nan cɛ ciötdɛ wä mention, ciɛ jɛn cɛ wä tanɛ kɛɛl. Ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn cɛ wä tanɛ kɛɛl. Kä thilɛ ko̱r cɔɔn mi tɛɛrɛ kä media. Min wä ŋä tɛɛr ni ko̱r nuɔrɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Jɛn tɛɛrɛ. Mi ta̱a̱ kä media, ciɛ ŋän cieŋ mi ruac kɛ duun cɔɔn. Ya, ko thilɛ du, thilɛ, cɛ bɛ bɛ la ni practice cɔɔni. Cɛ mi jiɛ lat ɛlɔ. Wur nani cɛ na. Kä media cɛ go, a wä bɛ derɛ mention. Jɛn kualɛ la ni buar kɛ, ko jɛn ca ŋa̱c ɛ wä jɛn. Tɛ cuɔ̱ŋ ku yɛ derɛ raan derɛ na. Ko duŋ mi ram mi maar kɛ na mi la nuɔr. Cɛ mi nani cɛ lat, cɛ dee lat. Cɛ dee lat, cɛ ŋa̱c ɛ jɛ cɛ dee lat inɔnɔ. Yɛ jɛn wur nani cɛ ciötdɛ mention ni cɔal ŋuɛn, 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 ŋuɛn ma kuec rɛl diɛp ciɛ cɔwdä. Okay. Ciɛ jɛn cɔwdä. Thank you. Di jaŋ gɔt ti ka. Cɛ ner ka mal leny. Mal mi di leny di leny ay wu. Malɛ. Hello. Gat yie. Wa, gat yie. Gat yie. Nyayɔw, nyayɔw, ciɛ ni? Tɛt diɛ, brother. Kuoth cɔ kɔn cɛ baŋ, ciɛ ni? Amen. Car rɔ bi lia, lia. Car guan jiäŋni, ciɛ ni? Ram mi kuëë ji̱ di, ram mi kuëë ji̱ di. Ram ni ni yikɛ media dee kac bi kac, ciɛ ni? Yeah. We know you who you are. Ci Kuoth i̱ nööŋ kɛ ɣöö bi wecdun bi luäk. Yɛn. Thank you. Ɛ ɣöö kuath kɛ ji̱ ɛŋu ciɛ yɛ mɛ yiër ara gar mɔ yɛn. Thil nɛ mi kɛl kɛ jɛ cɛn. Mi ci män kɛ kɔn lɔw mi ci män kɛ wä ko̱r. Ca ko̱r mi di̱i̱t. Kän mɛ tuɔɔk ni kä Ŋundɛŋ bä. Mi ci nyandɛ wä ko̱r. Cɛn. Ciɛ mi cakɛ ja̱ pan kɛ män ni jɛn bä ŋuandɛ. Cɛn. Ɛn tämɛ walɛ kiɛ run tä kä problem. Cɛn. Bɛ jiɔni yɛ a iwä biba. Cɛn. Mi ci Kiir ma yar jɛ ɣän män. Jɛ kä Gawäär kɛnɛ Lɔw. Kɔn Lɔw kɛ ni wa. Cɛn. Ɛ lɔc kɔc cɛn. Thank you. Nya yi. Wi frɔrɔ, wä kuɛl kɛ ji̱, ji̱n mi ci ben. Liŋɛ. Ji̱n ci gaŋ ni dho, ci gaŋ ni ŋa̱t kɛ. Cɛn. Ram ya kuɛn kä Lɔw. Wä ni kɛ da̱rɛ with you. A ji̱n nya lɔkä, kä ji̱n ciek lɔkä. Ɛn la thiec yɛ mi jɛ car. La wä, a wi̱c thiec kän ci kuɛn kä Lɔw. Cɛn. Wä nya lɔkä mi wä ruacɛ. We proud of you. Bɛ wä ŋän nya lɔkä kä ca̱ŋ kuɛn lɔkä. Cɛn. Ram mi kuëë ji̱ kɛ kac, ɛ kac. Cɛn. But ba kɔ ga. Cɛn. Nɔ yɛ lo̱ yɛ. Cɛn. Thil ram mi bi ka a dee an yɛn gua̱n di̱t Kiir Mayardit. Cɛn bi gak ji̱ mɔ. Cɛn. Wee kɔn wä jɛ kɔn näk kɛ wä mi yi kumɛ dee bɛ kɔn thu. Okay. Mi wee kɔn wä thu. Kuoth in go̱o̱r liep jɛ kä jɛ dɔŋ bɛ dhil liw. Ciɛ dɔrar. Ciɛ dɔrar. Okay. Ciɛ dɔrar, brother. Bɛ liw ay. Riɛk kɛ jiök ni liw. Yeah. Okay. Kɛ lam. Ma yɛn tunu ni liw. Ciɛ dɔrar. Mi a tɛk kä diaal cikɛ liw. Dee lɛ wä kään ni thol pɛy ɛ liw. Okay, lɔc kɔc kɛn. Kuɛth yi di, kuɛth yi ŋu ci don't care. Thank you. Thank you, God. Ɛnɔ. Ɛ ji̱n thäk kɛ nɔp Nyabiɛl, ɛ ji̱n thäk kɛ nɔp Paduec. Kɛn kula muɔdɔ. Amen. Luaak Kuɔth ɛmɛ di na kɛ thäk kɛ mul kɛ ŋun ŋän kuec yɛ wen ani ji̱n. Kɛn. Ɛn tämɛ. Ci na luɔt, ci wec luɔt. Jinub ɛmɛ. Biɛ gaŋ kɛ mac kä biɛ gaŋ kɛ ruac. Mɛ yak na mɛ täŋ mi ruac na täŋ la na ruac ni ŋän just a person. Cä wuni joc. Kä 91 nak kɛ naath ta̱a̱ thi̱n. Cä rɔ bi tɛ̈k, cä rɔ bi tɛ̈k. Ram mi lo̱ŋ kɛ 91 yɛn. Dee ciek a thɔr gaŋ. Kɛ thɔr gaŋ. Kɔn wän ŋän dee jɛ kä jɛ. Wäl nyäŋ ri naath a wee dee kɛ 94. Kɛnɛ. Ɛ nya yɔw. Ram mi kui̱ threat. Bi Kuoth ŋa bi puɔth la pat duec di nɛy. Bɛ yi gaŋ ɛ ci ma Kuoth ran. Rɛw dee lɔw nan thilɛ gua̱n. Mi la lo̱w ɣöö ci lɔw li̱eŋ i̱ bi gak ɛ lɔw thilɛ mi yual i̱ lɔw. Kä kɔn diaal kɔn lɔw diaal. Ɛ kɔn ji̱ nun diaal ta̱n thi̱n. Ji̱n ɛ ja̱ŋ, ji̱n ɛ ŋa̱c, ji̱n ɛ ŋa̱c ti thi̱n. Yɛn. Ba bɛ dhil ŋa̱c ci mɛ ci patot kɛnɛ wäl nyääk kä kɛ gal lɔkä. Lo̱kɛ wä ba ŋundɛ wä na̱k ɣɔk. Kɛn ɛ gat näärɛ. Ɛn tämɛ jɔw, ɛn tämɛ ya jan imän. Kɛn. Kä Ŋundɛŋ cɛ lar di, cɛn ji̱ ram liŋ jɛ mɔ, lo̱k wi̱cɛ yɛn mɔ wi̱cɛ. I would say. Ŋundɛŋ yɛ wä gueth ɛ kam yɛ kä thöp dhiec. Yɛn cuɔr jɛ no̱o̱ŋ dɛŋ. Ɣän tɔŋ pa duël kä ruacni guëër. Ku lɔw lɛ yi̱i̱r rɛy ɣɔw. Ɣän liayɛ Marɔl kä liayɛ Lɔw. Marɔl ɛŋa ɛ kumɛ. Kä liayɛ Lɔw. Kɛn ji̱ kɛ thiel liŋ i̱ guëër jɛn duɔ̱ɔ̱r. Yɛ ɣöö yi bal guëër tɔ Lɔw. Kä duŋni ti bar bar kɔn kä ya naŋ kä Waat kä ya naŋ kä Yuac kä ba naŋ kä Pajut. Yes. Yuan. Yes. Ba jiöl pul wär ɣöö ɛn duɔ̱p inan. Ɛn mi wanɛ wä juɔc thi̱n, thil Lɔw Nuɔri. Pul wär kɛnɛ Lɔw. Bakɔ rɔ liaŋ wanɛ. Nuɔ̱ɔ̱mä tɛt bi Kiir ben nɛy nä. Bakɔ ji̱ nu bakɔ rescue. Mi kueth kɛ yɛ. Don't worry. Nyi ti gir la kɛ mɛy. La lath gat jɔkdɛ. Yɛn. Jɛ la lar na, jɛ lar na, jɛ la lar na, du ha front line dee wä ko̱r. Ciek nyi lɔk kä ti wä ko̱r, dee wä ko̱r. Yes. Cu diɛ ti ya nɔ pan ya, ca yɔ bi gat bor cɛr kɛ kap tiɛnɛ. Ko̱r a tɛr kɛ yuay nä nä gat lɔk kä ciɛ mi tɛ thok ni mi ci liŋ a lɔk. Tiɛnɛ. Bä muɔm kɔ te ca jiɔ ya kɛ pɛl kɛ duɔr ya ran ci kɛ liw. Do we care for them kɛ wee anɔ? It's not new. Dee jiɔn a jiɛ wee ram kui̱ thɛrɛ ram te di. Tiɛnɛ. A lɔŋ nɔŋ nuɔri dial. Tiɛnɛ. Wee bi nuɔri te kɛl. Tiɛnɛ. Ca na bä kɔɔt te kɔ nuɔr kɛ wäl te kɔ nuɔr kɛ tiɛnɛ. Ɛ jɛ nuɔr kɛl nuɔr.tv jɛ dɛ thin. Tiɛnɛ. A lɔŋ nuɔr rɛw dɛ nuɔr run wa gor ba päl bä tu. Wä te ri arab kɔt kɔt nath ikɛ nuɔri. Tiɛnɛ. Bat ciötdan yual kɔn nath. Dee jiɔn yee. Nya yɔw ci kuɛɛdu ciɛ bi wä piny. Kɛ wä ni nyin kɛ wä. Latdɛ ŋa, latdɛ Kuoth ni Ŋundɛŋ. Lämdɛ loya, lämdɛ loya puɔth ŋa ŋäc lara Kuoth ni lara. Luaak Kuɔth nan liŋ, luaak Kuɔth lɔ ba na bɛ la luaak Kuɔth kɛ liw na lɛ dɛ jɔc cuɔl. Jɔc cuɔl lämdɛ. Mi ram mi kueth ji̱ kui̱ ji̱. A lɔc a kɔc. Kä mi go̱r bakɛ kueth kɛ ɛn min tiɛn wä cakɔ rɔ jakä ler, cakɔ rɔ jakä yɔ̱ŋ, cakɔ rɔ jakä thil lɔcni. Because of this country. Thilɛ wur mi lɛ nyɛ kɛ kɛn wun diaal ruac. Dee jiö tɛm cɛ ruac kä Canada thil ram bi yinä. Tiɛn bi gat wä rɔ nyɔɔth ben. But ko̱r wä ni jɛn kɛ wä. Tiɛn ɛ com ni rɔɔdu. Ɛ raan ni ci threat. Thil luam kua threat ra. Luam yɛ kac raar. Thil wut lip. Cäŋ jɛ lɛ kärɔa. Luam yɛ gaak yɛrɛ kɛ jäpɛ. Cäŋ biɛn nä cɛ wee no. Kɛn ca liaŋ ni kɛ kɛ lɔw, lɔw mi nhɔk kɛ lɔw. Yɛn ni kɔ kiɛn liaŋ ɛ tämɛ ciɛn ca nhɔk ni yɛ wee kɔ lɔw thilɛ guandɛ. Kɛnɛ kɛ America. Ji̱ raa diɛn la lo̱w ciö lɔɔk mɔ. Wurɛ lɔc ji̱ kɔc. Nyamaar lɔc ji̱ kɔc. Kɛn. Ban mi guur jɛ ben kä lɔw. Yes. Ɛ jɛn Kiir kä Kiir. Kiɛ duany. Kiɛ bɔl. Kiɛ ŋa. Kɛn ɛ kɔn diaal kɛl. Kɛn. Mi lo̱w ɛ lɔw. Ɛ lɔw thilɛ guandɛ. But ma guur mɔ is up to you. Kɛn. No matter we suffer, we have right. Wä bakɛ Nuɔri bakɛ rescue. Not all the Nuer, all Junubin bakɛ rescue. Min dee jal ji̱ nyadɛni. Dee ɣɔn lɔkä. Ciötdɛ mɔ ca bä pär jek, ci ran bä pär jek ba. Jiɛk ram tɛ dee ɣɔw. Lɔa cɛ dee jiɛɛn wee wi̱i̱ dɔ̱t wee wi̱i̱ kä thilɛ ɣɔk. Kuoth Nhial puɔth ji̱ nyaar ma. Amen. Amen, dear brother. Thank you. Kɛ that fight. Kɛnɛ, no matter we die or no. Kɛnɛ. Yeah. Ba kɔn cɔl thil lɔcni, ba kɔn cɔl lɔcni, ba kɔn kueth. Kɛnɛ. Kɛnɛ. Do we care? Mi thil riɛm mi tuɔɔk kä Junub. Ɛŋu dee kɔn ka̱c raar kɛ jɛ mɔ? Ŋän ta̱a̱ luaak Kuɔth, ŋän nɔ ta̱a̱ luaak Kuɔth. Ti diaal an kɛ na ta̱a̱ thi̱n. Kä bä ti thi̱n. Kɛn. Why? Kɛn Kuoth ɛ wä yakä doru, ɛ wä yakä doru, ci dɔ̱ dee pal piny kɛ duŋ Kuɔth, jɛn kual ɛ lat kɛ doru yɔl ɛ ka luaak buɔ̱m pan ji̱ ɔ gaat ɛ ɣöö. Jɛn ɛ. Kɛ jɛ kɛ duel Kuɔth. Duel Kuɔth ci na pen ɣöö nɔ. Kuoth. Yeah. Moses. Thank you. Moses mëëdan. Ca dap. Kɛn ɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ɣöö. Kɛn ɛ. Kɛ man wä lath rɛy gutdä. Kɛn ɛ. Kɛ ɣöö lɔ käp nya pɛr. Kɛ ɣöö luɔc man kɛ ɣöö cɛ gat wä bɛy. Cɛn ɛn ram ɛ lueth jɛ man. Cɛn cɛ pi̱i̱th dhɔr kä Egypt. Cɛn a dhɛ ɛn kɛ ɣöö te nɛɛkiɛn ciɛŋ mi jiääk. Cuɛ raan nä mëë yɛn rɔ ba dɔɔr ci Kuoth ɛ wä jiäk. Cɛn kɛ ɣöö jɛn kui̱ ruac agɔaa. Ɛ ɣöö kui̱ ruac ɛ gɔaa ɛ thok Israel. Mi ku la thokdiɛn. Tiɛn ca jiɔ Aaron mi ku la dämuɔrä. Bɛ ruac la ji̱n. Tiɛn ɛn täämɛ la wa kɔn gaat Israel. Israel cäŋ ëë cɛ mac ka̱m mi nɛy cual ŋa̱t cɛ mac ka̱m Kenya ɣöö ca Kenya mi nyɔk däk. Mi wi̱i̱ ben kɛ mi cual i̱ a depend ba gaŋ ɛ Kenya. Dee jiön ɛ Kuoth Nhial te ji̱ cu dual kɛ raan bi Kuoth Nhial i̱ gaŋ. Gɔaakä tiɛɛl gɔaakä. Ala ruac ɛ latdä kɛ kui̱ ram mɔ wä cɛ ciöt raadädiɛn cɛ mention kä ram mi ca liŋ ɛ tämɛ yɛ raandä kä Jinub mɔc kɛ jɛ kɛ riɛk. That's why jɛn ɛ luɔc ɛ jɛn ɛ ti kɔn ɛ kueth cä ruac thi̱n. So thank you so much gar kɔn ka duec in tämɛ ka yɔt. Thank you, thank you, sister. Thank you. Ram mi jɛn ŋäc ji̱ ciɛn. Ram wä jɛ mi ca wä lɛl i̱ ɣöö raandu, yes. Ɛ ji̱n ciek. Kä ji̱n nya wec. Ciɛn. A lur wec kɔn tämɛ tɛk ɛ Jubɛ tämɛ dee wec cɛ mar kɔn kɔn ji̱. Ɛ cɛ dee tuɔɔk. Marɛ kɔn. Okay. Marɛ kɔn. Okay. Kä ram ba wä jɛ mar kɛ ŋa kɔn yal kɔn ji̱ nu ŋa ci mar kɛ ŋa kɔ. Thilɛ jɛ. Okay, good. Ɛn bä ra garar. Thank you so much. Thank you, Gariel. Thank for coming, dear. Thank you. Ci lɔcdä cɛ tɛth tämɛ la wä kä gagar ka yɔt wanɛ mɛ. Bä ka kam. Thank you. Ba yin tämɛ cia ram mi dit cut juɔtɛ. Ci len ni nya biɛl dinɛ. Ci len ni nya biɛl dinɛ. Thank you. Thank you. Thank you. Thank for coming, brother Dijango. Ca gɔaa lɔŋ yɛn ciɛ mar kɔ diaal kɔn ci guiy kä ci liɛp tɛm bä rɔɔdä garar. Takɛ ko̱li ti a bä rɛy ni bä kɔ kam nhial. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ peace kä yɛn diaal luaŋä kɔ bia video yɛn bɛ share. Nɛy ti kɔn te kä insecurity ciɛ kɛ gar kɔn pal na lath nɛ kɛ pal kɔn. Ɣöö Kuoth mi nhɔk jaa thil ram mi lɛl nyɔk kɛ ma kap kɛ. A bi kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛ lɛ nyɔk kɛ ma naŋ jɛ. So thank you so much. Bye for now.